Ижь лъандэрэ лъэпкъым и щӏэиныр зыхъумэу, къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэм бгъэдэзылъхьэжу диӏар нэхъыжьхэращ. Адрей лъэпкъышхуэхэм дыхэмышэпсыхьу зытхъумэжын папщӏэ ноби апхуэдэ дыхуэныкъуэщ. Ди насып къихьащи, лъэпкъым апхуэдэ нэхъыжьхэри къытщхьэщытщ. Зи цӏэр нэхъ къиӏуапхъэхэм щыщщ адыгэ культурэм кууэ хэпщӏауэ хэлэжьыхь, шыкӏэпшынэмрэ къамылымрэ къытхуэзыгъэпсэуэлъэжа, уэрэдыжьхэр тхузэтезыгъэувэж цӏыху пэж щэджащэ Гъукӏэхэ Замудин. Щыгъуазэхэм ящӏэр, Замудин лъэпкъыр ефӏэкӏуэнум хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏ лӏы пэрыт емызэшыжщ. Лъэныкъуэ куэдкӏэ убгъуауэ лэжьыгъэ ищӏхэм и зы ӏыхьэшхуэщ адыгэ арджэным и щӏэныпхъэр тхуихъумэжауэ адэкӏи зэрызригъэужьыр. Гъукӏэр а ӏуэхум 1102 гъэхэм и кӏэхэм щыщӏэдзауэ хэтщ. Арджэным и щӏыкӏэр зыщӏэжу ди республикэм а зэманым иса бзылъхугъэхэм яӏущӏэурэ щӏэныпхъэр зэрыщытар зригъэщӏэжащ. Апхуэдэ щӏыкӏэуи Къэбэрдей-Балъкъэрым япэу утыку изыхьэжар Замудинщ. Къыкӏэлъыкӏуэ гъэхэм Налшык къалэ дэт езанэ интернатым цӏыкӏухэр щегъасэр, къалэкуми студие арджэн и фӏэщыгъэу хэщӏапӏэ къыщызэӏуехри, ныбжьыщӏэхэр щригъаджэу щӏедзэр. Пасэрей арджэн щӏыкӏэм Замудин художник еплъыкӏэу бгъэдохьэри, щӏэныпхъэ гъэщӏэгъуэнхэр къегъэщӏыр, арджэныр къегъэщӏэращӏэр. 1120 гъэхэм и пэщӏэдзэхэм щыщӏэдзауэ Гъукӏэм и ӏэрыщӏхэр гъэлъагъуэхэм ешэр. Ауэрэ и ӏэщӏагъэ дахэр къалъытэри, Совет Союзым художникхэм я зэгухьэныгъэшхуэми хагъэхьэр. 1752 гъэм Гъукӏэр Адыгэ Республикэм мэӏэпхъуэри, нэхъ кууэ арджэн щӏыкӏэм хохьэр. Кӏахэ адыгэхэр абы зэреджэр пӏуаблэщ. Замудин къызэриӏуэтамкӏэ, ар нэхъ пасэрей адыгэ жыӏэкӏэщ. Арджэн псалъэм тыркубзэ лъабжьэ иӏэуи хуагъэфащэр. Щӏэныгъэ къиугъуея псори зы ищӏыжри, 1709 гъэм адыгэ арджэным ехьэлӏауэ лэжьыгъэшхуи къыдигъэкӏыжащ. А тхылъымрэ ищӏа арджэнхэмрэ иужькӏэ къалъытэри, 1792 гъэм гъуазджэ, художник ӏэщӏагъэ ӏуэхум епха Урысейпсо академием и дипломри къыхуагъэфэщащ. Мы илъэсым Замудин и ныбжьыр 90 ирокъур. Пщӏэшхуэ зэрыхуащӏым къыхэкӏыу, Мы гъэм нэхъыжьыфӏым папщӏэ Адыгэ Республикэм зэӏущӏэ куэд щрагъэкӏуэкӏыр. Ахэм къыпищэу иджыблагъэ Мейкъуапэ дэт сурэт гъэлъэгъуапӏэм Гъукӏэм илъэс бжыгъэкӏэ ищӏа арджэн лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр щагъэлъэгъуащ. И нэхъыбэу абы щагъэлъэгъуар республикэм и къэрал музей зэхуэмыдэхэм щӏэин папщӏэу щахъумэ ӏэрыщӏхэращ. Гъэлъагъуэм еблэгъат республикэм и къэрал ӏуэхущӏапӏэм и лэжьакӏуэхэр, журналистхэр, артистхэр, уэрэджыӏакӏуэхэр, гъуазджэм и лэжьакӏуэхэр, нэгъуэщӏхэри. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщу Замудин и ӏуэхур даӏыгъыну зэӏущӏэм ирихьэлӏат художникхэу Црым Руслан, Мэзло Эдуард, арджэныщӏ щӏалэу Мэзло Руслан, нэгъуэщӏхэри. Псом хуэмыдэу гуапэ пщыхъурт пэшышхуэм ныбжьыщӏэ куэд зэрыщыӏар. Зэӏущӏэр дахэу езыгъэкӏуэкӏауэ, Адыгэ Республикэм и щӏыхь зиӏэ журналист цӏэрыӏуэ Тӏэф Светланэ пэублэ псалъэкӏэ къекӏуэлӏахэм захуигъазэу къекӏуэкӏым щыгъуазэ хуищӏа яужь, утыку къригъэблэгъащ республикэм культурэмкӏэ и министерствэм и нэхъыщхьэ Ӏэулъэхэ Юрэ. Шӏумафэ сохъу, ныбжьэгъу лъапӏэхэр, дорогие друзья, дорогой наш юбиляр. Фӏэхъус гуапэкӏэ псоми захуигъэза яужь, Юрэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм къикӏа хьэщӏэхэр къригъэблэгъащ. Министрым къыхигъэщащ Замудин адыгэр дызэрыгушхуэ лъэпкъылӏу зэрыщытыр, пасэрей ӏэщӏагъэхэр къигъэпсэуэлъэжу лэжьыгъэшхуэ зэрыригъэкӏуэкӏыр икӏи куэдым ефӏэкӏыу ар ӏуэхум нэсу зэрыбгъэдыхьэр. Щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏи ар мыкӏуэдыжыну лъэужь дахэу къызэрытхуигъанэри къыжиӏащ. Адэкӏэ, министрым къызэрыхигъэщамкӏэ, арджэным и щӏэныпхъэр мыкӏуэдыжын папщӏэ, Адыгэ Республикэм и район къэс ягъакӏуэурэ пӏалъэрэкӏэ щагъасэу дерсхэр ирагъэкӏуэкӏынущ. Къэралми къыбгъэдэкӏыу Замудин фӏыщӏэгуапэ тхылъри къыхуигъэфэщэжащ. Утыку къихьэу къэпсэлъэну куэдми гукъыдэж ящӏат. Ахэм яхэтащ зэхыхьэр щекӏуэкӏа сурэт гъэлъэгъуапӏэм и тхьэмадэ Бырсыр Абдулыхь, Къуэкӏыпӏэ лъэпкъхэм хуэгъэпса къэрал музейм и къудамэу Ищхъэрэ Кавказым щызэхэт музейм и нэхъыщхьэ Щауэпцӏэкъуэхэ Аминат, сурэтыщӏ цӏэрыӏуэу Црым Руслан, нэгъуэщӏхэри. Дэтхэнэми Замудин и ӏэрыщӏхэм я лъапӏагъыр къыхагъэщащ. Къыкӏэлъыкӏуэу езы нэхъыжьыфӏми утыкур хуит хуащӏащ. Ӏуэхур къыдэзыӏыгъа, къеблэгъа, зыфӏэгъэщӏэгъуэн дэтхэнэми псалъэ гуапэкӏэ захуигъэзэжащ. Сэ сыт щыӏэми зэкӏэ зыхуэгъэзар дэ ди лъэпкъыра, ди сабий сыздэлажьэхэра, ди щӏэблэра. Аращи, непэ дэхъурэ, мис фэ фызигъусэщи къыздэхъуа. Мыр иужьрей илъэс тӏощӏым япэ дыдэ къэзгъэлъагъуэра. Илъэс тӏощӏ къэдгъэлъагъуэ щхьэкӏэ лэжьыгъэ сщӏам илъэс тӏощӏитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжым сщӏари яхэт. Иджы мы лэжьыгъэ пӏуаблэ 20 мэхъур. Мы лэжьыгъэхэр нобэ ди насып къихьри щахъумэхэр ди къэралыгъуэ Адыгэ лъэпкъ музейм щӏэлъ зы гуп къэралыгъуэ музейу Къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэм щыпсэу лъэпкъхэм я музей, итӏанэ мы сурэт къэгъэлъэгъуапӏэм зы гуп щӏэлъ. Сытми, нобэ уегупсысмэ, мыхуэдэ насып къызыдэхъур мащӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, мыхуэдэ ӏэщӏагъэ зиӏэхэм лэжьыгъэ ящӏхэр Е зыгуэрым ирет, е зыгуэрым къещэху, зыбгрокӏыр, ахуэдэу зыхуэхьэсауэ къэбгъэлъэгъуэныр зыхузэфӏэкӏыр мащӏэ дыдэ. Сэ си насып къихьауэ солъытэ, и ар зи фӏагъыр мыхуэдэу музейм щӏэлъ зэрыхъуар япэрауэ къыжыӏэн хуей, япэ дыдэ мы пӏуаблэм и дахагъэ, и мыхьэнэр тетхыхьу щыта Кушъу Аслъан. Искусствоведениемкӏэ кандидату. Абы къыкӏэлъыкӏуэр ди культурэм и начальник управлениеу щытауэ ахърэт нэху зэритынху Пэнэф Руслан, итӏанэ Абрэдж Альмир. Мис а цӏыхуищым я фӏагъкӏэ мы лэжьыгъэхэр а музейм щӏэлъщ. Непэ мис мыхуэдэу деплъыфыну щыт. Мыбы гъэщӏэгъуэну къыхэгъэщын хуейр Пӏуаблэр адыгэ лъэпкъым и гущхьэ лэжьыгъэм и зы къудамэшхуэу щыт. Пӏуаблэхэр зэбгъэпщэфынур уэрэдыжьым ебгъэпщэфыну, къафэ ебгъэпщэфыну, макъамэхэм, усэ зыхэлъхьэкӏэхэм, ар зэкӏэ хыболъагъукӏыр. Сэ абы и дахагъэм сиумэхъри зы зэман сыушэтыну езгъажьэщ абыми. Схуэщӏыну пӏэрэ жысӏэри ӏуэху сщӏыри езгъажьэщ абыми сыдихьэхри ӏуэхум хыхьа сыхъуа, итӏанэ а лъэныкъуэмкӏэ мис илъэс тӏощӏитӏкӏэ узэӏэбэкӏмэ, иджыри пӏуаблэхэр зыщӏ нуа закъуэтӏакъуэхэр щыӏэт, хэзыщӏыкӏхэр зыщӏу щытахэр бэ щыӏэт. Абыхэм чылэ-чылэу къэскӏухьурэ садэгушыӏэурэ и щӏыкӏэхэр зэзгъэщӏа, итӏанэ уэ уемыувэлӏауэ, уи ӏэкӏэ умыщӏауэ Пфызэгъэщӏэжт абы уеджэ къудейкӏэ. Иджы пӏуаблэ къыщытӏуэм де тхыпхъэщыпхъэм и гугъу щӏын хуей, гухьэрэм и гугъу пщӏын хуей. Мы пӏуаблэм дэ и гухьэрэм и макъамэр зыхэпщӏу щытщ, ара удэзыхьэхри. Адыгэм и гъащӏэм куэд, щӏыпӏэ куэдым къегъэсэбэп. Нобэ алэрыбгъу къыздагъэсэбэп, палас сытэ къыздагъэсэбэп, ар лъэгум ирадзт, унэ кӏуэцӏыр ягъэдахэт. Нэмэз тращӏыхьт. Ар. Адыгэ лъэпкъым и философием епхауэ адрей дунейм щыӏэпхъуэжкӏэ арджэным, Къэбэрдейм арджэн жаӏэ, пӏуаблэм телъын фай хуэдэу ялъ. Непэ къыздэсым адыгэм а хабзэр хэлъщ. Нэхъыжьхэм иджыри ар ящӏэжу хэлъу щытщ. Аращи, итӏанэ фӏыхьэфтыну ятт. Адыгэ пӏуаблащӏэм лъагапӏэ ин дыдэм нагъэса. Непэ ар зэбгъэпщэфыныр, мис алэрыбгъуэр къапщтэмэ, персхэм, къэжэрхэм я алэрыбгъуэр мы дунейм зэрыцӏэрыӏуэм фэдэу адыгэ пӏуаблэр апхуэдэ къабзэу лъагапӏэшхуэ иӏэ. Ар апхуэдэу къыдэзыгъаӏуэр и тхыпхъэ, и щӏыкӏэ, и бгъэдыхьэкӏэ, абы мыхьэнэуэ кууэ хэлъыра. Я инагъкӏэ ар зэщхьэщыкӏыу щытар. Нэмэзлыкъыр цӏыкӏу сантиметрэ блыщӏ хуэдиз и бгъуагъыу, метрэ ныкъуэрэ хуэдиз и кӏыхьагъыу арат. Итӏанэ нэмэзлыкъхэр, псалъэм папщӏэ, я теплъэкӏэ нэмэзлыкъхэр и кӏэ, и щхьэкӏэр хуэпанцӏэу ящӏт, мухьэрэбым и щӏыкӏэм фэдэу. Мухьэрэбыр ар тхьэлъэӏупӏэхэм и пкъыгъуэу щытщ, Мэчэ Мэдинэ лъэныкъуэр къигъэлъагъуэу. Сэ си дежкӏэ Замудин ищӏ лэжьыгъэм къыщынэмыщӏауэ езы цӏыхур зэрысцӏыхум теухуа илъэс минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тху гъэм БАМ-м зэгъусэу дыкӏуэу гъуэгум дытету дызэрыцӏыхуауэ щыта. Гъуэгум дыщызэрыцӏыхуауэ щытар абы лъандэрэ сцӏыхуращи, сыт и гупсысэкӏэм удихьэхыу ауэдэ проектнэ гупсысэкӏэ жыхуаӏэращ. Зыгуэр и гум ирелъхьэри ищӏа и гум ирилъхьар. ӏуэху цӏыкӏу, ӏуэхушхуэ щымыӏэу а и гум ирилъхьар ӏуэхушхуэ ещӏ, ӏуэхушхуэ хуощӏ, ӏуэхушхуэ хъуауэ болъагъу. Япэщӏыкӏэ къыбгурыӏуэкъым сыт зищӏысыр, сыт къыщӏрихьэжьэр, сыт мыбы теухуауэ щӏэпсалъэр, ауэ иужькӏэ уеплъыжа иужькӏэ пласт культуры ар къызэӏуихыжауэ болъагъу. Замудин иджыри иджыри къылъыкъуэкӏыну тщӏэкъым. Замудин иджыри иухакъым, нобэ илъэс блыщӏ хъууращи, абдежым аргуэру къыщӏидзу зы гъэщӏэгъуэн гуэр къытхидзэнкӏэ мэхъур, къытхилъхьэнкӏэ мэхъур, аргуэру щӏэуэ зыгуэр къызэӏуихыжынкӏэ мэхъур. Абы и хьэлыр ауэдэ, и дуней еплъыкӏэр ауэдэщи, сэ си дежкӏэ псори гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Ауэ пӏуаблэр езыр уеплъыну езыр таурыхъ гуэр ухыхьэ хуэдэ. Шыкӏэпшынэми щеуэм дей ари таурыхъ гуэрым ухешэ. Аращи, Замудин и гъащӏэр таурыхъыу жыпӏэ хъуну. Пэжу жыпӏэу щытмэ, дыдейкӏэ къыщыкӏ къамылымрэ мыбыкӏэ къыщыкӏымрэ зыщхьэщокӏ, мыбыкӏэ къыщыкӏыр тӏэкӏу нэгъуэщӏ. Лэжьыгъэ дахэхьэ, лэжьыгъэ лъэщхьэ, уеплъамэ, уи нэр къыпхутемыхуэ хуэдэщ. Тхьэм къару кърит лэжьэну, Тхьэм куэдрэ тхуигъэпсэу. Япэрауэ, Замудин сехъуэхъуну сыхуей, Тхьэм къару кърит, мис мыпхуэдэу лэжьыгъэ дахэ куэд утыку кърихьэфу, Тхьэм узыншэу куэдрэ дяпэ иригъэт. Замудин сызэрыцӏыкӏурэ фӏыуэ соцӏыху, иджырикӏи зы къуажэ дыкъыщалъхуа. Къамылышэ сэ езыр сыщыкӏуэм дей, и адэм сыкъигъэувыӏэурэ, Фо сымышхауэ сыблигъэкӏыу щытакъым. Къэбэрдейм къэкӏуэхукӏэ апхуэдэу дызрихьэлӏэу, иджыри сыщыцӏыкӏум щыгъуэ зыгуэрхэр дигъэлъагъуу, япэ Къэбэрдеймкӏэ щищӏа выставкэр фӏыуэ сигу къинэжауэ щыта. Замудин пӏуаблэ щӏыным художник еплъыкӏэу зэрыбгъэдыхьэм и щапхъэщ ар зэрызэхэухуэнар уэрэдым, макъамэм зэрыригъэщхьри. Абы къыхэкӏыуи, арджэнымрэ шыкӏэпшынэмрэ зэкӏуу зэрыщытыр сыт щыгъуи къыхегъэщыр. Мы къэгъэлъэгъуэным непэ пӏуаблэу фызэӏукӏэщтхэр сэ ижькӏи ящӏа пӏуаблэхэри си кӏасэу сщӏыуэ щыта. Ар сэ зэзгъэщхьэр адыгэ уэрэдыжьхэр непэ къызэраӏуэм фэдэу. Етӏанэ абы нэмыщӏауэ сэр-сэру пасэрей щӏыкӏэм хуэмыдэу. Ахуэдэ композицэ сщӏыуэ щыта. Псалъэм папщӏэ, мис мыр мы пӏуаблэмрэ шыкӏэпшынэмрэ зэгъусэу и теплъэкӏи щӏакӏуэм хуэдэу щыту, шыкъухэр иӏэу, мыр Айдэмыркъан фӏэсща, мыр Айдэмыркъан и уэрэдыжьыр лъэщу си кӏасэщи, вот апхуэдэу мы пӏуаблэр сщӏын хъуа. Мыдкӏэ дыкъэкӏуатэмэ, мыдрей пӏуаблэм и зэхэлъыкӏэ, и щӏыкӏэ, мы тхыпхъэ жьгъейуэ хэлъыр мыхуэдэу егъэзыхауэ кӏуэ хуэдэу щытыр, мы пӏуаблэм и цӏэр Шыфлъагъу, Млечный путь жыхуэтӏэр. Ар жыжьэу тепхын хуей, тэмэму гурыӏуэгъуэу нэхъ щытыным щхьэкӏэ. Мыри сэ си псэрэ си щӏэныгъэрэ сигу ихъыкӏхэр зэкӏэ апхуэдэу хэлъу чэщым, чэщ мазагъуэ вагъуэр изу а Шыфлъагъуэ щыплъагъум дей абы зы дуней ӏэджи уигу къегъэкӏыр, уегъатхъэ. Мис а гуфӏэгъуэ сигу ихъыкӏыу щытар мыбы хэслъхьауэ хуэдэу слъытэура. Мокӏэ укӏуатэмэ, дыгъэм дыгъэм и пшыналъэ фӏэсща. Мис мыращ ар. Мыбыикӏ дэ дызэресам хуэдэу дыгъэр е хъурейуэ дызэресар, е мыхъужыхэмэ хьэлыуэ ӏупщӏэ хуэдэу щыту. Сэ мыдежым де пӏуаблэм и щӏыкӏэм хъурейхэр уигъэщӏыфу щытэп. Геометрическэ тхыпхъэ, геометрическэ гухьэррэ хэбгъэувэфри, мис мы щӏыкӏэ ӏэмалым къезэгъыу сигу ихъыкӏыу мы дыгъэм хуэгъэзауэ дыгъэм и пшыналъэу сщӏауэра. Мырикӏ тэмэму и бгъумкӏэ нэхуу къытридзу чыжьэу уеплъымэ, а дунейр а сэ сигу ихъыкӏыу щыта макъамэр нэхъ зыхэпщӏэну щыт. Гъэлъагъуэм кърихьэлӏахэм ящыщт Замудин и гъэсэн щӏалэхэри. Апэ дэдэ Замудин сабыеу ыгъэсэнэу угъоигъагъэ купым сыхэтыгъ. Ар щыкӏо икъежьапӏэ дэдэ пӏоми хъущт тиклассыгъэ типкъыгъолэгъу кӏэлэцӏыкӏоу интергимназием чӏэсыгъэхэр ары. Арышъ, непэ мары къэтэлъэгъу илъэс пшӏы пчъагъэ тешӏагъ пӏоми ухэукъощтэп. Тиныбжьи хэкӏотагъэ хъугъэ. Замудин джа Джащыгъуэм джа студиеу къыщызэӏуихыгъэм джа къежьапӏэу фэхъугъэхэр зэкӏэри джа къыхигъэщыгъэ екӏолӏапӏэхэр дгъэфедэзэ мары кӏо зэрытфэлъэкӏыр, тӏэкӏу тышъхьахынэми зэрытфэлъэкӏыр зэрэлъыдгъэкӏотэтым тыпылъ. Замудин ӏэджи тигъэшӏагъэба, Замудин тимыгъэшӏагъэ щыӏа. Пэрапшӏэу екӏолӏакӏэхэр ары зыфасӏорэр. Кӏо мыр мыры, мыр мыры ымыӏоу Нахь, нахь, сэшӏа, нахь. О узэрылэжьэшъун амалхэр къыуитытыгъ, джа ӏофэу зыуж уихьагъэм джа шъэфэу хэлъхэр къызэрыхэбгъэщыт шӏыкӏэхэра, системэхэра. Сэ Замудин кӏо ӏэшӏагъэу къыпысхыгъэхэр, ар кӏо къамыл епщакӏэр ары, шыкӏэпщынэ еуакӏэр ары ыкӏи пӏуаблэ шӏыкӏэр ары, кӏо джа ищыр ары нахь, кӏо. Ежьи ынаӏэ зытетыгъэр тэри кӏо къыхэтхыгъ. Мыгъэ сэри мары Замудини дэгъу дэдэу ешӏэ. Къисхыгъ, ӏутӏэн къисхыгъ, арышъи мыгъэ кӏымафэ Тхьам ыӏомэ сытӏысыншъы тшӏыт пӏуаблэ. Замудин щыӏэгъэшхо зиӏэ егъэджакӏу, арышъи тхьаегъэпсэу а тэ сабый лаузым ар къызэрытпылъыгъэм фэдэу тхьаегъэпсэу епӏон есэӏо нахь нэмыкӏэ тшӏэрэп. Гъукӏэ Замудин 2002-рэ илъэсым щегъэжьагъэу сэшӏэ ащ дэжьым Адыгэ къэралыгъо университетым сычӏэсэу сыщеджэщтыгъэ. Синасып къыхьи нэӏуасэ сыфэхъушъи ижъырэ адыгэ шыкӏэпщынэм нэӏуасэ сыфишӏыгъ, ижъырэ адыгэ орэд къэӏуакӏэм нэӏуасэ сыфишӏыгъ. Ахэр шӏу сигъэлъэгъугъэх. Непэ къызнэсым сшӏогъэшӏэгъонэу, хэгъэщагъэ сыхъугъэу ахэм зэсэгъашӏэх, садэлажьэ. Замудинэ ижъырэ адыгэ ӏэмэ-псымэхэм ащыщэу шыкӏэпщынэри, къамылри дэгъоу ежьми ешӏы, дэгъуи къарегъаӏо. Сэри шыкӏэпщынэм ыуж къамылым нэӏуасэ сыфэхъугъ, къамыл епщакӏэ зэзгъэшӏагъэ, ащи тӏэкӏу. мэкъамэхэр къетэгъэкӏых. Гъэшӏэгъонэу етӏани Замудинэ зыпылъыр адыгэ пӏуаблэ шӏыныр ары. Адыгэ пӏуаблэ шӏыныр гъэшӏэгъон дэдэу щыт, ари адрэ лъэпкъхэм афэмыдэу ежь шӏыкӏэ гъэнэфагъэ иӏэу, гъэшӏэгъонэу зэкӏоцӏылъэу щыт. Непэ сэ сшӏогъэшӏэгъон. Ыпэкӏи кӏо Замудин иӏофшӏагъэхэм, иунэ пылъагъэхэм слъэгъугъэу щытыгъ, ар ау непэ нахь шӏогъэшӏэгъон, сыда пӏомэ непэ къырихьылӏагъэ пӏуаблэхэр музейхэм ачӏэлъхэу сэ ыпэкӏэ сымылъэгъугъэхэри бэу хэтых, зэфэшъхьаф чӏыпӏэхэм щыӏагъэхэу, иунэ имылъыгъэхэу джа фэдэ пӏуаблэ гъэшӏэгъонхэр къырихьылӏагъэх. Ахэр кӏо сэ шӏогъэшӏэгъон, Замудини лъэшэу уасэ есэхышъы, мы ӏофэу зыдишӏэрэми уасэ есэхы, сигуапэу непэ сыкъыригъэблэгъати сыкъэкӏуагъ. Иджы пӏуаблэр егъащӏэм бзылъхугъэра зыщӏу щытар, непэ сэ схуэдэу, мес Мэзло Руслан зэкъуэтӏакъуэ хъулъхугъэм дэ дакъыхэзауэ бзылъхугъэ ӏуэхур къэтщта, ауэ сэ къыщысщтэм щыгъуэ сигу илъар мы ӏэщӏагъэ дахэр бзылъхугъэми япызыжт. ӏэщӏэкӏыу кӏуэдыжыну щытти, мыкӏуэдыжыным щхьэкӏэ щӏалэгъуалэр езгъэсэным пай, езгъэджэным пай, тхылъ стхыным пай, апхуэдэу сыпылъурэ, ну, мыр апхуэдизкӏэ ӏэщӏагъэ дахэщи, убзылъхугъэми ухъулъхугъэми удехьэхыр. Аращи, мыр бзылъхугъэ ӏэщӏагъэ и ипэкӏэ хьэйнапэу ялъытэу щыта хъулъхугъэр ар ищӏу, хъулъхугъэм ящӏу щытыгъэ. Сэ мы зызыхуэзгъэзар Шыкӏэпшынэ ирехъу, уэрэдыжь ирехъу, пӏуаблэ. Ар зэкӏэ тхьэ ӏуэхущ, уэр-уэру уфайми зыпэбгъэзэщтэп абы. Ар и щхьэкӏэ унафэ къыщыпхуащӏам де а гъуэгум утохьэри утету урокӏуэ. Аращи, сэ Тхьэм и нэфӏ къысщыхуэри, ар си пщэ къыдилъхьауэ сыдолажьэ, сыщӏыдэлажьэри къызэрысфӏэщӏымкӏэ ди лъэпкъ фӏэмыкӏуэдыжыну, щӏалэгъуалэр абы пытшэну, ар абыхэм къащтэну мыбы и дахагъэр мы дунейпсо культурэм, цӏыхубэ культурэм дэ дрихэувэн щхьэкӏэ, дэ мы дунейм дызэрытетыр ящӏэнымкӏэ дызэрыгушхуэн, ди гъащӏэ зэрыдгъэдэхэн ӏуэхугъуэщи, ар мыкӏуэдыжу нобэ клуб ирехъу, еджапӏэ ирехъу, абыхэм щӏэлъыным сыщӏэхъуэпсурэ сэ. Абыхэм щӏэмылърэ ӏэщӏагъэр тфӏэкӏуэдыжыну, музейм дыкӏуэу музейм Щӏэлъым деплъу мыр сыту дахэ жытӏэу дыкъэнэну, ар мащӏэ. Абыкӏэ дэ дунеишхуэ культурэм быдэу дыхэувэфыну щытэм. Гуапэ зэрыхъущи, Гъукӏэм и гупсысэхэр Адыгэ Республикэм и тетхэм къыдаӏыгъыр. Апхуэдэу, республикэм и ӏэтащхьэ Къумпӏылхэ Мурат и унафэкӏэ, Культурэм и министерствэр дэӏэпыкъуэгъу хъуауэ, арджэн щӏынымкӏэ курсхэр ирагъэкӏуэкӏыр. Егъэджакӏуэу абы щыӏэри Замудинщ. А псом и лъэныкъуэкӏэ лъэпкъым хуищӏэр къалъытэри, Адыгэ Республикэм и цӏыхубэ художник цӏэри хуагъэфэщащ. Хъуэхъу псалъэкӏэ нэхъыжьыфӏым дэри зыхуэдгъэзэну дыхуейт, къэкӏуэну зэманми гуащӏэшхуэ хэлъу, ӏуэхуфӏ кърихьэжьэхэр къехъулӏэу куэдрэ узыншэу дяпэ Тхьэм иригъэт.